Nedeleg chetañ, 1914, oet eo kuit ma zad d'an arme, ha ni en atant gant mamm, tad-kozh ha mamm-gozh. Teir bioc'h, ur pemoc'h, un tamm douar ha Gwenan e labourat tro-dro d'ur ruskenn. Pa vez brav an amzer e chomamp àr ur porzh da c'hoari gant un toupi groet e koad get ur menuzer. Gouest on da lakaat anezhi da droiñ 'pad pell. Met dre forzh pleustriñ hag ur sikour tad-kozh on deuet da vout barrek. Pa c'hoarian ne soñjan ket e traoù trist, èl pa oa aet kuit mestr an ti. Lorc'h e oa ennon koulskoude pa 'm boa gwelet tad e kemer hent ur brezel. C'hwec'h vloaz e oan. Per emaon. Tri bloaz e oan kor emañ breur Lan. E penn-kentañ ar brezel e chomas tad e-kichen Dudel, met buan eo bet kaset pell d'ar brec'h. Alies e welan mamm he Lan e Lierau, tost da Ouilang. Ne gomprenan ket pep tra, re vihan on. Met laouen e vezan pa welan ur fotoioù a zo àr ur c'harr-tennoù a gas deomp. Hag an tresadennoù eus av a vez diskouezet deomp ar mod ma vev ar soudarded àr an talbenn. Hervez ar pec'h lan er Lierau e c'hell mamm bout laouen, chom da huñvreal ur pennadig amzer, disammet pe er c'hontrol chom du e selaou. Ha neuze e tap krog 'ba ur fluenn raktal a vez respont dezhañ. Pegen diaes ha pegen trist en Nedeleg kentañ heptañ e Kerlann. Ur lizher hon eus resevet koulskoude. Den Nedeleg 1914. Nedeleg laouen d'hor roll a-berzh an hini a gas ar peoc'h àr an douar bet 'm eus bet ur golachoù hag un elastik hag ur gloan da c'hoalennañ anezho. Arruet int ganin e stad vat ha buan hag a-blom pa 'neus kroget ar goañv adarre. Kontañ a ra traoù a bep seurt. Ur fotoioù en iliz-veur a zo àr ar gartenn-post diwezhañ a zo spontus. Diskaret eo ha debret iliz Reims get ar Brusianed. Ma zad-kozh a oa bet d'ar brezel 1870. En deus lâret en ur sellet doc'hti Ar Frañsizion a ra sur-walc'h ar memes tra doc'h o zu. Ar brezel a zo ur brezel, distruj ha diskar, lazhañ pe bout lazhet. Ur spont hag un druez. Met ar pezh a blij din ar muiañ gant lizher ma zad a zo ar gerioù e dibenn ar skrid lennet get hor mamm. Kas a ran pep a gartenn d'an daou c'hwil bihan, Perrage ha Lanaig. A-wechoù ur lizheroù all eus sin mod-se. Pep a bok d'an daou c'hwil a zeu em eus ar santimant emañ ganeomp. Ha pelloc'h e choman etre divrec'h mamm a vez frealzañ anezhi ha dreist-holl a vez bout frealzet ganti. Bihan on, met bras a-walc'h a vez kompren e c'hell ma zad mervel du-hont, ha se eo lennan en he daoulagad. Genver 1980, lod ar pemoc'h.